Çoq vaqıttan berli biz sizden ATR telekanalına abune olmağa rica etken edik. Bunı ne içün yapmaq kerek dep sorasañız, cevap bermege azırım. Yarımadada işğalciler yapqan repressiyalar neticesinde serbest jurnalistika qalmadı. Atta tintüvlerni videoğa çıqarıp aydınlatqan vatandaşlarımıznı apishanelerge bıraqqanlarını Nariman Mamedeminovnıñ misalinden kördik. ATR esas Ukrainada qırımtatarlarğa qarşı yapılğan repressiyalarnı aydınlatqan, ne yazıq ki, yekâne telekanaldır. Doğrusını aytayım, eger siz, yani qırımtatar halqı olmasa, degil medeniy dünya, Ukraina bile Qırım aqqında hatırlamaz edi. Anen şu sebepten bugün biz siziñ yardımıñızğa muhtacmız. ATR telekanalına abone oluñız. Eger ki men bunı yapmağa bilmeyim ve kompyuternen uzlaşmayım dep aytsañız, ATR telekanalınıñ esas ofisine bir yıllıq abone ücretini yollay bilesiñiz. Mında ise müendislerimiz qalğan işlerni becerecektir. ATR bu siziñ sesiñiz, o sebepten keliñiz susmayıq.